Adede, mangangku. Masengji Kekki. Jari beng kusuro bai kopi. Oh, Kekki. Oh, Kekki. Apa seng tau kau pakkio'-kio'kangi rate? Sai ko nena boangangko. Taya makkaringa. Jaina jama-jamangku nasanging akkio'-kio' kamami natunggai. Iya, apa seng tu kanu pakkio'-kio'kangi? Nasaka bayang je'ne' bambang. Erokko seng je'ne' bambang. Iyo, memang kuliba. Aduh, posoku untu' pattasa' na kau, ba. Memang kuliba. Sallung. Aduh, erokko seng je'ne' bambang injo rate karaeng. Mate mako nia. Nikasia'mi surgana linoa. Milo dipassigangi piccing. Sigangi ce'la. Jannana anne sallang kasa'na. Apa aremi nakana? Karaeng pun sellu kan. Bagi injo kasia'na. Allemi anjo je'ne' bambangnu nyu'nyuru'. Posoku jama pari. Ngapa nusallu rere, salloku muttayang. Posaki anu. Ini, ini. Pattasaki apa? Tarong, kucobai. Ngapa napa'ja anunnu? Ade, ade. Ero nubuno. Ngapa baji kasia'na? Apa nufanokangi, dede, dede? Jangan nubuno. Kana, metto mako pare. Ade, ade. Metto manubuno. Sehingga tejinnu suro. Ngapa nupanu ce'la? Ade, ade, ade. Ade, ade, ade. Bilang tonja manubuno. Kalabuno ma. Ade, ade. Kalabuno ma. Mate mako naung, mate mako ai.